Njira yamo yoguchengera rituko ryo gotasarwa ku mwana umunyaruka eryo rigokorekana kira kitari kisano nemo omutinyi okaberekera omwaka nigo rituko ria rero ekiombe kya musocho enkaingia ekibono obusekyo gekugikeria ogosarwa ku mwana umuiseke kyanyaruka bagekone kitaro yabo yabene guchase skuru yo boroso ya itibo eryo gosanga na aborki wasensemeyo na guchengera rituko eriga asebaru basemi buya ogotasarwa ku mwana umunyaruka abana kyombabo nigo bono bakora etaro yabene kurwase ABC yo mugambi gwekenyero kyangen goikase eskuru yo boroso ya itibo buna enjira yamo yo kubasemya bamenye bensemeyo ye wodi ya monyero igoro yo gotasaro ku mwana go monyero ko muri kito Caroline Mosa na ali ganyoro boti rwase enjiro wikran 2 3 Rituko ria rero nige kiombe kia musocho enka enya ikigegotoka ase chinsemo chia musocho ime bunge ya Kitutu Church South kiabage gotwara umurobiri obogochengera rituko ryo gotabasara abana abaiseke abose baba bakoira umurobiri bogorichengera rituko riga ase sukura yemo yo boroso ya itibo iyo gotoka ime wodi ya Munyerero Kitutu Church North. Kiombe kegia chagete miaka ya kuru 2002 gocha gachakira musocho tukagenda Marani tukagenda Bonjari itukoroka Kisii South na egasi ito mono no kwegerera omwana omwiseke wetera koba chisemi abaibori igo bakoya guchisemi kiagara gusiye ito buna torocha abane bakwaruka baraba kesana mbara ike miaka bara iseko etenenera bate benki babwante gokora omwana na bakwaruka ubwate miaka 5 nonya 5 nomo igo tugokwana na abaibori twaba chisemi batwaro gonchoreria yani attitude change yo kubana ande bamwanga bono ngo nkwegerera turu mwana yo mwiseke omwana ogagokina bwenyora kare ase encherengia atanyare gochi kwarukiwa kose gosarwa ekiagera omoibori nanyorete chisemi agaonchore birengereri aganchera nanga omwana oyo goika amotange kurwase amwegerere kurwase okwaruka twabanyene buna abagambi kokani tore abana inji mbasara abana kinyaruka sengenjere mbaminja yerichiko ria serikali yeito ya Kenya ronto genderete gwetera abatureti baito n'abantu baito ba nyumba 10 na community policing kokora cross monitoring kabisa turigereringa ngakia abana inji bamenyete emechima ande no ruri orakora magosa iyo gosara omwana aimukiri watua neri egekundi egekia musocho enkenya fulda buyamono sengencho yokoreto murubirio yoga ase location yeito ya beire yogo semio konene asabana inchi baito baga se location ye na ende ngocha bare butambe twabwaterana na borobwo asoko tebya bana inchi obo bebo gosara omwana nyaruka na bariki amangana niga bateneri au kurase kiombe kyo batweresaire obuya bwo kubatasara abana abaiseke nabo igokuru gochika gochiasa baibori banyare ko bakubaena na abana babo kinyaruka eri babe bakonyora amasomo ase ye muroberi oyubwe kiombe kikyabo eri babe bakomenya obogima borobuya omwana nyaruka nambe yemo omwana oria igakobuturu chinsemo chia Johnson iye kogenda maminja neri chiko liense nona machika Nyasaye ekero mwana oyo abutoirwe obobe bogocha bwacha emekinero gochakire emeki 6,000 mpaka 8,000 emeki ekonda yabutorwa ya affect omwana nona echinga kiabeire omukungu agochikonyora abana igakonyorera abana obokongu anene mono nigo bababoririe abagambi nabo ige serikali gweswanania eriko bakonya aso kwenekia ebikore ebi byo kubasara abana kinyaruka nko babire bigosirigwa anene mono aso rogongorwa gusi abose batweresire buna nigo biko babigokorekana kebobisi amangana yo gosara ku mwana nyaruka in fact nigare obobisi buno oborogi bono rera agokora chini ya maji kumanya boronge ng'ambalenga basariru na beko begasia nkong ekiagera mangana ali akorwa somosundi. Wasichana wenzangu na waomba muepukane na kutairiwa kwa maana iko na madhara mingi. Madhara mojawapo ya madhara ni kutokwa na damu mingi, na hiyo damu inaweza sababisha mtu kupata magonjwa mengi. Abangina bakale n'abagaka nigo bagoserete abana baba sugutamanya esenge njokonyora seminjiracha bamanye abana babono basomire n'abayibuli babono igamba somete emekieri eserege tundu gusikeri bakobutora eri nemekiero ororo
ere emeki 2000 eganyete imoki omwana nda yang'ina einere gasi yae niga ababwatani ao kurwase kiombe kiga kia Mosocho enka enya bababoriria nene mona bamenyi kurwase county ya Kisii banyare ko baba gotiga gokora ebikore ebiga byo kubasara abana kinyaruka kebobisi okoba nigo bigo chibyareta omochando monene aso mwana omonyaruka samatuka yare motwe anene mono ekerago chikobaga koibora omwana korwa esukuru ya Itibo ime wadi ya Munyerero ebunge ya Kitutu cha North County ya Kisii elietaria ne Mausa Caroline.